bizi kendine şükreden, zikreden, senden korkan, sana itaat eden, sana boyun eğen, sana bağlı kalan ve sana yönelen kullarından eyle. Allah'ım, tevbemizi kabul eyle, bizi bütün günahlarımızdan yıkayıp temizle. Sözlerimizi, konuşmalarımızı düzelt. Göğüslerimizdeki kini ve buğzu gider. Kalplerimizden düşmanlık ve intikam duygularını al. Günah pasını ve tüm kötü düşünceleri gider. Allah'ım, ansızın gelen ölümden, cehennem ateşinde yanmaktan, dinsizlikten, gafletten ve insanı helak eden kötü fiillerden sana sığınırım. Allah'ım, bizimle sana isyan sayılan şeyler arasında engel olacak korkusunu ver. Bizi kutsi cennetine ulaştıracak olan taatini, dünya ve ahiret musibetlerini gözümüze küçültecek yakini nasip eyle. Allah'ım, bizi salih olan kullarınla birlikte haşret. Hayatta olduğumuz sürece bizi kulaklarımızdan, gözlerimizden, gücümüzden faydalandır. Ve ölünceye kadar da onları bizden alma. Bize zulmedenlerden intikamımızı al. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Hatalarımızı affeyle. Başımızdaki musibetleri def et. Hastalarımıza şifa ver. Kalplerimizi nurlandır. İhtiyaçlarımızı yerine getir. Anne ve babamıza merhamet eyle. Dünyayı bizim en büyük kaygımız ve ilmimizin hedefi yapma. Bize dinimizle ve dünyamızla ilgili musibet verme. Günahlarımızdan ötürü bize merhamet edip acımayanları başımıza musallat eyleme. Bizi nimetlerinle rızıklandır. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım. Allah'ım, kalbimizi hidayete erdirecek, dağınık işlerimizi toparlayacak, dağınıklığımızı giderecek, hastalarımıza şifa verecek, amellerimizi ve zamanımızı arındırıp temizleyecek, hakkı ve doğruluğu bize ilham edecek bir rahmet istiyoruz yüce katından. Allah'ım, samadiyetin, vahdaniyetin, ferdiyetin, parlak ve aşikar olan izzetin ve geniş olan rahmetinle kulaklarımızı nurlandır. Gözlerimizi nurlandır. Kabirlerimizi nurlandır. Kalplerimizi nurlandır. Duyularımızı nurlandır. Nefislerimizi nurlandır ve önümüzü nurlandır. Allah'ım, ilmimizi, nurumuzu ve hilmimizi arttır. Bize görünen ve görünemeyen maddi ve manevi nimetlerinden ver. Allah dinimiz için bize yeter. Allah dünyamız için bize yeter. Kerem sahibi olan Allah, önemli olan işlerimizde bize yeter. Halim ve kavi olan Allah, bize karşı isyan etmiş olana yeter. Şedid olan Allah, bize karşı entrika çevirip kötülükte bulunanlara karşı yeter. Rahim olan Allah, ölüm anında bize yeter. Rauf olan Allah, kabir sualinde yeter. Kerim olan Allah, hesap gününde bize yeter. Latif olan Allah, ahirette mizan kurulduğunda bize yeter. Hakim olan Allah, cennet ve cehennem gününde bize yeter. Kadir olan Allah, sırattan geçmede bize yeter. Allah bana kafidir, ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, arş-ı azimin Rabbi O'dur. Sabaha ve yeni güne merhaba. Zamanı ve geçip giden mutlu vakte merhaba. Hazırda olana ve seferde olana merhaba. Söylediklerimizi bizim için yaz. Yaratmada dilediği gibi davranan, ilmi ve kudretiyle her şeyi kuşatan, kendini mahlukatına sevdiren,
dilediğini yücelten, zatı ve sıfatlarıyla her şeyden yüce olan, her çeşit hamd ve övülmeye layık olan Allah'ın adıyla başlıyorum. O, insana şah damarından daha yakındır. Allah'a iman eden, likasıyla müşerref olacağımızı tasdik eden, en büyük hücceti ve onu bildiren delillerini kabul eden, ondan başkasının uluhiyetini red eden ve Allah'a dayanıp tevekkül eden müminler olarak sabahladık. Allah'a tevekkül ediyoruz ve Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve arşını taşıyanları şahit gösteriyoruz ki o kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Şüphesiz o bir ve tektir. Şeriki ve ortağı yoktur. Ve şehadet ediyoruz ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Ve hiç şüphe yok ki cennet haktır. Cehennem haktır. Kevser havuzu haktır. Şefaat haktır. Münker ve nekir haktır. Vadim haktır. Kıyametin geleceğinden de şüphe yoktur. Allah kabirlerdekilerini yerinden diriltecektir. İnşallahu Teala bu iman üzere yaşar, bu iman üzere ruhumuzu teslim eder ve bu itikad üzere yeniden dirilir ve hiçbir azap görmeyiz. Allah'ım, emirlerine hakkıyla uyamamakla, kendimize zulmettiğimizden ötürü büyük ve küçük günahlarımızı bağışla. Çünkü senden başka bunları bağışlayacak olan yoktur. Bizlere en güzel ahlakı nasip et. Çünkü senden başka bizi en güzel ahlaka ulaştıracak kimse yoktur. Allah'ım, emrine amadeyim. Her türlü hayır bütünüyle senin elindedir. Günahlarımızı bağışlamanı diler ve sana tevbe ederiz. Allah'ım, gönderdiğin bütün elçilerine iman ettik ve göndermiş olduğun bütün kitapları da tasdik ederek inandık. Allah'ım, yüzlerimizi haya ile, kalplerimizi sürur ile doldur. Allah'ım, bizi hayır ve iyilikte bulunanlardan eyle. Cimri, idraki kıt, dedikoducu, kibirli ve fesatçılardan eyleme. Allah'ım, çokça yiyip şişmanlamaktan, sırrını tutamamaktan, haddini aşmaktan, kıtlıktan, laubalilikten, işretten, oyalanıp başı bozukluktan, şiddetten, çürüyüp dağılmaktan, şiddetli fitneden ve geçim darlığından sana sığınırız. Allah'ım, günümüzün başlangıcını iyilik, ortasını selamet ve sonunu da kurtuluş vesilesi kıl. Sonumuzu mutluluk, şehadet, tevbe, mağfiret ve imanla tamamla. Allah'ım, hayatımızın başlangıcını rahmet, ortasını züht ve sonunu da ikramla bitir. Allah'ım, bizi rahat bir yaşam, mutlu bir ömür ve geniş bir rızık ile rızıklandır. Allah'ım, affınla günahlarımızı bağışla, lütfunla bize merhamet et. Allah'ım, her türlü hamd ve şükür ve övgü sanadır. Seni ne kadar met ve sena eylesem de buna gücüm yetmez. Sen kendi zatını nasıl övdüysen öylesin. Senin yanında olan güç ve kuvvet sahibi olur. Seni öven kimse yücelmiş olur. Senin orduların mağlup olmaz. Verdiğin sözün değişmez. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü 90 sıfatlardan tenzih ederiz. Sana hakkıyla ibadet edemedik ey mabud. Seni her türlü 90 sıfatlardan tenzih ederiz. Seni hakkıyla tanıyamadık ey maruf olan Allah'ım. Seni bütün 90 sıfatlardan tenzih ederiz. Seni hakkıyla zikredemedik ey mezkur olan Allah'ım. Seni bütün 90 sıfatlardan tenzih ederiz.
Sana hakkıyla şükredemedik ey daima şükredilen, meşkur olan Allah'ım. Allah'ım, bize ihsan etmiş olduğun nimetlere karşı şükretmeyi nasip eyle. Sen öyle bir Allah'sın ki kudretinin sıfatları mahlukatının sıfatlarından çok yücedir. Sen zararlı şeyleri yaratırken kimse sana karşı gelmedi. Sen günahları yarattığında da kimse buna engel olamadı. Allah'ım, gözyaşı dökmeyen gözden, titremeyen gönülden, korkmayan kalpten, kabul edilmeyen duadan, yararı olmayan ilimden, dinlenmeyen sözlerden, doğmayan nefisten ve muhtaç olmaktan sana sığınırız. Allah'ım, bize Kur'an'ın sırlarını anlamayı öğret. Bize nurlarından yapılmış elbiseler giydir. Bizi lütuflarının denizine daldır ve üzerimize marifet ihsanlarını serp. Ey nurlar nuru, ey latif ve settar olan Allah'ım, peygamberlerin meşalesi, evliyanın nuru, asfiyanın parıltısı, cinlerin ve insanların efendisi, doğunun ve batının aydınlığı olan Muhammed'e salat ve selam eyle. Bizi irfan dünyasına yükselt ve ihsan makamında şahitler yap. Ey her tarafı aydınlatan nur, ey rahmeti ve kudretiyle her tarafı kaplamış olan, ey rahmetiyle bütün günahları affeden gafur olan Allah'ım, ey gökyüzünü emriyle bina eden, ey yeryüzünü kudretiyle döşeyen, ey yüksek dağları hikmetiyle yerleştiren, ey ayı lütuf ve kerimiyle gezdiren ve aydınlatan Allah'ım.